Mandiyibulise ke namhlanje egameni leNkosi yethu enguYesu Kristu ngalo ulwango lomoya oyingcwele. Ndiyathemba ke okokuba abantu babuye kakuhle ezipasikeni, kunjalo nje abaphumanga besedrayi, umfutho ukho. Yanga ke lo mfutho niphume nawo xa benihlangene nabazalwane ungenza into okokuba niyiphile nangakumbi. Ndivuka namhlanje nento ethi ukukhanyiselwa kwesikhanyiso somntu owodwa kwanga kungaba lulutho nakwabo baphethe amakhandlela abo kodwa eqinile. Ngoba xa lilayitwa kulayitwa eli lokuqala, ngalo omnye ancazele nabanye ukukhanya. Loo nto ke ifundisa ngokushera into onayo nabanye abantu. It may be into ephathekayo okanye into engaphathekiyo kodwa iyaphilisa kubanye abantu. Yangathi singaba ngabo bantu banjalo abathi xa uThixo ekunikile ukukhanya ungakugcineli wena wedwa kodwa uyigqithisele nakwabanye abaninzi. Ifuthe ke elibekiweyo nguThixo phezu kwempilo yakho suligcinela wena okokuba ushayine wedwa, kodwa ngalo elo futhe it may be ukuthandazisa abanye abantu, ukukhuthaza abanye abantu, ukubakho for abanye abantu. Loo khandlela yakho nayo ke igqithisele nakwabanye ukuze nakwezabo impilo kukhanya. UThixo ke uthembe wena ngokwenza loo nto. Ndiyakholelwa ke okokuba wonke umntu unento espeshalayini kuThixo emayimncede kodwa ingapheleli ekumncedeni kwakhe, iyokunceda nabanye ukuze ukukhanya okukungqongileyo kungapheleli ekubonweni apha kuyo kodwa ngako okukhanya nabaninzi bachaphazeleke ezikhanyeni kuzo. Ukuze mhla sifika ekubuzweni ukuba yintoni le niyenzileyo emhlabeni, uThixo ayibone singekayithethi okokuba abantu abaninzi baye baphila ngenxa yobukho bethu. Abantu abaninzi baye basuka ebumnyameni ngenxa yokukhanya esokuphethela. Ningumzi ke omi phezu kwentaba ongenakufihlakala. Izibane zenu uthi uMatthew chapter 5 verse 16, ningasikhankanye nisibeke phantsi kwesiphatho kodwa sibekwa ningasibeki phantsi kwetafile kodwa sibekwa phezu kwesiphatho ukuze sikhanyisele bonke abantu abasendlini. Awulayite ikhandlela yakho, ulayite yokuchaphazela nabanye abantu ukuze nabo babe sekukhanyeni. Inkosi mayibonge.